el aplauso para el primero que tenemos con el número 30. Muy bien, felicitaciones para él. Fernando Castro, el primero en llegar, para el número 30, 17 minutos 39 segundos. En los 5 kilómetros estaba anotado Fernando, felicitaciones para él. Fuerte el aplauso para Fernando, vamos Fernando. ¿De dónde es Fernando? De Campana, Fernando, ahí viene otro de los competidores. Abre esas palmas para recibirlo. El número 18 que se viene acercando. Guillermo Ramos, fuerte el aplauso para él. Y acá lo alcanzamos a ver el número 14. Carlos Pedraza, tercer lugar, 5 kilómetros también. 5 kilómetros. Recibimos al próximo competidor, fuerte el aplauso para él. 59 llega para estar con nosotros. Andrés Pedraza, felicitaciones Andrés. 5 kilómetros también estaba anotado, ¿no? Muy bien. Felicitaciones Andrés. A dejar el número. A todos los corredores les pedimos por favor que dejen el número. Ahí viene otro de los competidores. Guarda Vilma. Fuerte el aplauso para él. 67. Leonardo Díaz, dobla Leo. Ahí viene otro de los competidores, vamos, vamos, los aplausos para él, el número 60. Felicitaciones. 60. Ahí viene otro de los competidores. El numerito de frente que no lo vemos. 68. Ahí viene el 68. Dale, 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 que queda poquito. Vamos, dale. 68, fuerte el aplauso para él. Vamos. Y se acerca el 56 ahora para finalizar su recorrido de los 5 kilómetros. Fuerte el aplauso.
¡Felicitaciones! Huguito Salaberry. Gracias, Hugo. Muchas gracias a la gente de Batería Mouras y a la cooperativa Copecel. Llevamos ya 23 minutos de competencia. Gracias a los artesanos, a los puesteros, a Sabores del Mundo, a todos los food trucks que están presentes hoy en esta fogata de los Jardales. Ahí viene otro de los corredores. Un aplauso para recibirlo, vamos. El número 65. Con 24 minutos, 9 segundos. Gracias, Oscar Gianfelice, delegado municipal de los Jardales, por estar con nosotros acompañándonos. Muchísimas gracias, Batería Mouras, y también a la cooperativa Copecel. A todos los alumnos de la escuela secundaria número 6 que han estado hoy trabajando acá para la realización de esta maratón. El resultado de esta inscripción es benéfico, ya que ellos harán su campamento con lo recaudado. Y estarán en Mendoza, ¿no? Mendoza, muy bien. Tráigame algo de allá de los viñedos. Recibimos al número 22, dale. Dale, que nos sigue el 21 de cerca, dale. Y ahora el 21 también hace su ingreso. Fuerte el aplauso. A dejar el numerito, llevarse su medalla e hidratarse. Se viene la primera de las mujeres, mirá, fuerte el aplauso para ella, con el número 23. María Benítez, fuerte el aplauso. De los Jardales, el grupo corredor de los Jardales, mirá las chicas allá alentando. Las 3 que no corrieron se quedaron alentando, muy bien. 4, porque ahí levantó una mano. 77, vamos con el 77 que viene ingresando. Fuerte el aplauso para recibirlo. El primero de los niños, ¿no? Creo que viene allá. El primero de los niños que se acerca. ¡Qué templaza, qué fuerza, che! El número 36. Dale, vamos, el aplauso para él, para recibirlo. Y recibido también el número 38. La segunda de las mujeres que llega a esta meta. Acercándose el número 39. También vamos en 26 minutos y algunos segundos más de competencia. Cruza la meta. La tercera de las mujeres. Número visible. Número 58. Muy bien. Ya en un ratito van a estar llegando lo de los 10 kilómetros, ¿no? En un ratito ya se va a venir el ganador de los 10 kilómetros, así que a prepararse. Ahora recibimos al número 27, dale, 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 que falta poquito, vamos. Ahí viene también el número 53, fuerte el aplauso para eso, para recibirlos. Y con gran ritmo también viene el 37.
Llega el número 81, bueno, vamos, fuerte el aplauso para él, para recibirlo. Alumno de los 6, ¿no? Muy bien. 66 también. Hace el cruce de la meta. La comisión de la fogata les agradece a todos por estar presentes. Otra de las mujeres que llegan a la competencia. Con el número 13. Fuerte el aplauso para ella, dale. Número. A ver el número, a ver el número. El número destapado. ¿Qué número es? 188. En un ratito se va a venir el ganador de los 10K. Vamos a estos runners que se vienen acercando. Número 16, número 15, número 16. Ahí está, juntitos los dos. Fuerte el aplauso para ellos. Allá viene un corredor acompañado. Mira, trae la lema de la mano. Dale, dale. Se viene acercando ahí la competidora número 9. A ver el numerito. 9. Muy bien. Fuerte el aplauso para ella. Y acá viene el competidor número 7 acompañado. Fuerte el aplauso para recibirlo. Dale. Dale que lo estamos filmando. Dale. El aplauso para él. Por el conocimiento. Competidora número 3 también llegando a la meta. A prepararse que en cualquier momento llega el ganador de los 10K. Gracias Batería Mauras. Maura Baterías. Gracias a Cooperativa Copecel. También obviamente el agradecimiento para el Parque Industrial Ruta 6. Unión Industrial, Exaltación, La Mora, Salón de Eventos. Pasa, Corralón Forestal, Corralón Manga, Marvel Politán, Travi y a todos los comerciantes que han colaborado y que se van a ver después en la pantalla. Muy bien, mirá, se largaron con la bicicleta y están llegando numerito. Ah, estaba atrás el número, 217. Felicitaciones para ambos. El numerito necesitamos ver, dale que se viene otra de las competidoras. ¿Dónde está el numerito? El 71 llega hasta este momento. Fuerte el aplauso. Fuerte el aplauso para el siguiente competidor número 78. Competidora, muy bien, llegaste, ¿eh? Me parece que viene Miranda ya, me parece Miranda de los 10K, ¿eh? ¿Será el primero? Viene rápido.
Rápido, viene rápido. Me parece que tenemos al ganador de los 10K, señores. A ver si es el 186. Fuerte el aplauso. Club de Running. Franco Miranda, ganador de los 10K. Capillo del señor. 248 también llega ya. El segundo de los 10K. Ahora el 168 cruza la meta. El numerito no lo vemos. Los siguientes, 51 también, bienvenido. Los numeritos bien visibles, si lo podemos ver. Felicitaciones, Franco Miranda, ganador de los 10K. Esta maratón de los Cardenales. Y ahí viene el número 50, dale, apláudanla, dale, vamos, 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 con ganas. Dale que llegaste, muy bien. Y acá con cámara propia, el 215 llegando. Hay que darle una medalla a cámara también. Paul. Ahí viene tu hermana. Vamos, Cristina, dale. Último metro, dale, dale, que te aplaudimos todos, Cristina, dale, que tanto la chica de Cardenales, dale, tanto con el número 33, dale, que llega Cristina. En 34 minutos y 47 segundos. Bien, Cristina. Mi amigo Benítez también está llegando con el número 45. La gente de Banco Provincia también. La semana que viene hay una actividad de Banco Provincia acá, en este lugar que va a ser impresionante. Sí, no sabes lo que va a ser. Magnífico. Para los chicos. Y acá el número 228. Y el aplauso para recibirla. Ahí está el camarógrafo también. Doble medalla para el camarógrafo. Pero esta vez no corrió. Sí, no se vayan, quédense con nosotros que vamos a hacer la premiación después de que llegue el último de los competidores. Hacemos la premiación acá frente a Zeus. El número 83 está llegando, vamos, dale, dale, que te falta poquito. Vamos, Cristina también, allá viene atrás, dale, Cris. Muy guarda atrás, Cristina, dale, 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 dale. Ya vienen las chicas con el número 8. ¡Ay, qué peleado esto! Mirá, dale, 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 dale. ¡Oh! Muy bien. Número 10 también llegando, número 31. Qué peleada que tuvo esa entrada, Ahí viene Facu de Bernal, me dicen acá, dale, Facu. Estaba en los 10 kilómetros, Facu, ¿no? Es el tercero. ¿Sería el tercero? Bueno, ahora vamos a corroborar. Ahí viene Facu de Bernal también con el número 29. Viene también otro competidor. 192 para Facu. No, gracias a vos. 72, vamos. Dale que llega, que falta poquito, vamos. Vamos con todas las ganas, dale. Llega el 52 también. Número 17 con todas las ganas, con el agüita bien hidratado y las chicas ahí de la mano. 26 y 57 de la mano. Entra también el 235, felicitaciones. 35. Y otra de las chicas allá el número. Ahí lo tenemos el número, jefe. A ver, el numerito. Ah, se le salió. 160 ahora acaba de entrar. 235. Y lo van dejando allá, mirá, la caja. ¿158, no? No, sí, 158 ingresó recién. 64, felicitaciones. 158 ingresó recién. Debe ser la vieja. Y acá vienen otros dos, mirá. ¡Oh, qué lindo que se armó! 213, ah, te asustaste, 213. Felicitaciones. 88 también hace su ingreso. Y la señorita no le vimos el número. A ver. 87. Numerito adelante, bien visible. 86, dale que va llegando. Y el 200. Número.
230. Bien visibles los números adelante, por favor. ¡Va de 82 dólares! Muy bien, fuerte el aplauso. Saludos a todos, el 82. El 84 también, si no, ahí. Sí, número 24 también acercando. Guarda con los chicos, 25. Felicitaciones, la corredora. 232 también debe ser el corredor de los 10K que viene acercándose. Número visible, numerito, número 40 y 49. Y se va a venir el sprint entre las pasarelas, a ver quién gana. Se viene ella. Pasarela Tabar, ¿no? Y viene Tere adelante. Ahora el número 4 hace su cruzada de venta. Vamos, dale, fuerte el aplauso. Otra de las competidores que llega. Numerito visible, chicos. 19 y el otro no tiene número. 48. Y viene también 47. Fuerte el aplauso para ella. 47 y 48. 48. En primer lugar y después 47. En un ratito más hacemos la entrega de premios, acá, a los pies de Zeus. Hay que entregar los numeritos. El que no entrega el número se le cobra después el número. Necesitamos que entreguen los numeritos, vamos. Y bien visibles los competidores que vayan ingresando con los números, bien visibles. Vamos, 85 acompañada por la bicicleta, sí, muy bien, vamos, vamos, vamos. Vamos, que falta poquito, a ver, son tres que vienen ahí, 74, 32, sí. Hay una que se desvió, muy bien. Vamos, 62, que queda poquito, dale. El aplauso para recibir al 62, vamos, dale, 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 el último metro. Gana su entrada en el 218. Que mira para atrás porque tiene miedo que venga alguien en el sprint. 145. Numerito visible para adelante. A ver, 219 haciendo su entrada. Está bien en el 11, el 12, el 63 y 61. Mirá qué sprint que vamos a largar. A ver quién gana. A ver. Fuerte el aplauso para ellas. 153 ingresando en este momento. Fuerte, fuerte, fuerte ese aplauso. En un ratito más hacemos la entrega. La entrega de premios. No se vaya, quédense con nosotros. Vamos, la gente de Luján. Y no sabía, si no lo nombraba antes. Bien, la gente de Luján presente también, che. Cuando llegue el último de los competidores, hacemos la entrega de premios a los pies de Zeus. Ahora a hidratarse, a relajar un poquito los músculos. Número
Y acaba ingresando el número 169, número 180. Muy bien. Ya también los competidores, mira, otra medalla más para el que filma. Entra el 226 a todo el ritmo y así el competidor viene rubio también con la cámara. 200, a ver los números, chicas. 229, 226 y 229. A ver las chicas que vienen ahí, vamos. A entregar los números. Vamos chicos, hay que entregar los números. Viene 43, viene 44, a ver ese sprint. A ver quién se lleva, a ver el lugar, a ver. No, casi, muy bien. Dice entró el 149, mirá, con una saeta el 149 y el 239 también. Impresionante, ¿eh? $170 ingresando en este momento. Fuerte el aplauso para él, viene el 41 también. Vamos, dale que llega, falta poquito, dale. Y ahí viene a todo ritmo el 224 para finalizar bien el alto la carrera. La maratón. Fuerte el aplauso para él. El 204 se viene acercando y el 223. Vamos Eduardo, dale Eduardo. Mirá, entra de la mano de todo. Muy bien Eduardo. 209 hace su ingreso también. Y el numerito 234. Felicitaciones, el numerito de atrás. Número, señor. No tenía número, muy bien. Y ahí viene con el perrito, mirá. Le dije agua, ¿no? 237. Dale el aplauso para ambos. 210. Dale, que te queda poquito, dale. Dale. El aplauso para el 210. Un genio. Todos con el numerito para adelante, por favor, así lo podemos ver. Mira el perrito, le faltaba una pata, el perrito, un genio, che. Se hizo los 5 kilómetros, Vamos, dale. Mirá, ahí vienen casi de la mano los dos. Representantes también de Capilla del Señor. Número 75. Y ahí viene también el 184 pasando. ¡Vamos! Este el aplauso. El numerito, a ver, el numerito, dale. 76. Entraron de la mano. 28, muy bien, vamos, 28. El 216 que se le cayó algo ahí, mirá, entró, 216. 147, 216. Y el numerito 211, 55 y 34 creo que era. 54 y 55. Ahí vienen las chicas que tienen el hinchado, deben ser de Cardales. El grupo Cardales, se nos escucha el grito de las chicas, Ahí viene el 79 y viene el 20, fuerte el aplauso para recibirlas, a ver. Vamos, que ingresan en 46 minutos 37 segundos de competencia. Felicitaciones. Agradecemos a Maura Baterías. Gracias, Rulo, por correr tanto. Maura Baterías y Cooperativa Copecel están presentes con nosotros en la maratón de la Fogata Los Cardales. El agradecimiento también para todos los alumnos de la escuela secundaria número 6 que han estado trabajando en la organización. Lo recaudado lo van a utilizar para campamento que van a realizar en Mendoza. Llegamos a 47 minutos, 53 segundos de competencia.
Ahí viene el número 144. Fuerte el aplauso para recibirla. Vamos. Con muchas ganas, dale. Se viene el 159. Gracias por acompañarnos, vamos. Fuerte el aplauso por el reconocimiento. $154 se hace 13 también. Se arma sprint acá, no. 161 y 201. Ahí 201 cruza. 161 también. Acá donde se inscribieron la gente de la escuela secundaria número 6. Que tienen el beneficio de recaudar para su campamento de fin de año de sus alumnos. Están vendiendo gelatina, ensalada de frutas. Muy bien, ahí está, me dice. Ok. Si quieren colaborar, lo pueden hacer, ¿eh? Ahí se viene acercando más competidores. El numerito del que viene atrás. 141 viene acá cruzando. Felicitaciones, 141. Número. Vamos, 73, dale, vamos a aplaudirla, así completa, vamos, con el aliento de todo, vamos, 73, dale que cruzaste, muy bien, a toda marcha el numerito, a ver, número, no tiene número, muy bien, otro de los tantos amigos que se han unido, no tiene, amigos que se han unido para despuntar el vicio, para correr un poquito, a ver, 182, vamos adelante, y el 208, muy bien, felicidades.